Chünye ihsa pap thapchi langnüba. Ko ihnü ledi chingring chonü liba. Hiba thapchi la tongte yuchorüti, nohlüm la chirüti. Kiching kikula liba, Sangtamrü ko Sangtamlarüti. Yangli yangthsathsarüti, alirü ko ailümrü, amünyi ko ashulanü, khütoi ro pümnü liro, akhudiba nührü apüm khyang chingring amüla chingring, mütu zanü, akida Sangtamlarü chingmüchang ninglanü. Hiba, chünye ihsa, ako ngucho, amüdhe thsanü, nührü apüm yang ko se seyo chingring. Tsingrangbarü yulanü yocho rosa, I lümchung tsü nü lümchung mah, nü lümchung tsü I lümchung mah. Ta nü lümchung te nü la I lümchung atsau e chode müchang. Ako be yuchorünü khuzi chorosa. Hiba nyümong hi anengse chaba nyümong rangchila, turü khürü tsü müngure. Tangi, künyangba khüdu tsü, arüh tsü müngunyi, arüh tsuzarü shümtsurü ihsa yola, zile konü, hütsüla, lung kyangsoh nyire. Ihrü jünirü yola aziba, ima Serangmong, abi langnüba bekhyah la, hiba FNT ihsa statehood ning, khyünung nengdang, dikehnü, hütsüta rode, arüh ihsa Sangtamrü yola, arüh akhichi ziko, chünye abi tsü müngure, chünye abi tsü müngunyi, I tsü ngude, Singrang müngu tsü inü konü nührünü lümsoh nyire. Abi yola sako, trodanü nguchirü, turü anyüzile, nü chekyang sa mütoza chingring amüla chare ko Tsingrangba nengsere. Hila, thalinü, yonyüba tsü, Tsingrangbarü yulanü mütoza yoba tsü. Ko ihsanü yuchinü. Ihsa te samyarü papa münyi yuchorü papanü tsingyunü roba tsü. Israelrü bekhyah la sü. Mosa-nü Israelrü kang nyümong anyüh lilang nünü rochoe. Tangi abi hütsüba Kanan li tsü müchichichoe. Joshua khunü nü yochoe konü ihsa te yocho rosa. Ihsa bekhyah la, langnürü papanü, akang bekhyah atümung khakutsu jünü, dikehnü roko, chünye nührü kyashang khyapa püm bekhyah la, ihsa hi nyeche ngucho, hi nührü süzile ko, ko nührü khyang sü, mütoza, ko se charenü, konü, hütsüta, akyashang khyarü te sü, nührü te sü, künyangchoba khüdu ta chomüchire. Ala tsü, ihsa, ade USLP president nü konü, chünye dashi, hiba FNT nengdang, Sangtamrü sü, Sangtamlarü sü, akhizarüti sü, nührü kuthsi, nührü nyekhi, nührü bekhyah mütitangba, tsangtsa hitsa mütsuba, tsingtsinü ama mümüdhe, atsingse mümüdheba, ihsa, Sangtamrü nengdang du mah, tangi ENPO in general nengdang, nührü bekhyah pehcho, amii müli müsa koko, hütsünü, mütoza nührü khyang sü ko se charenü, konü, hütsüla ihsa, langnürüti te sü, künyangchoba AST nenglanü, hütsüta chomüchire. Kuthsicho nyümong la, ihsa Sangtamrüti, kiching kikula liba, müyurüti, khütoi ihsa lümlong khüdu, nü tingke khüdu, lümchung khüdu thsaba, hiba nyümong nengdang, ihsa thüze thsadanü roko, yabadanü roko, chünye ako nguko. Hita chünye dashi ihsa lümlong khüdu thsaba roba ako nguchonü, hütsü kyonü, ade khuroba tenü, tsitsi noba lang ashing lile ko, Sangtamrüti te hi yonyire. Khüdunü khüdu te longlang cheba linung thsadale. Khüdunü khüdu khyang yocho nyidanung thsadale. Khüdunü khüdu khyang ala müi müchamdanü, chingring chadanü likhala, ihsa Sangtamrü hi tsara lenungra, hütsü du yonyire. Ta Sangtamrüti, yocho nyiba la, ihsa athungre, ihsa langnüre konü, azikyah, ihsa sumüze khüdu lile ko. Chingring chataba la tsü ihsa sumüze azikyah lile. Hütsü konung, amütsa tsü tunü, throchehpehba, ronung liba, nyümong dila la atsa tunü, hütsüla müshotsi khala, adesü ala amüwanung thsanung mah-o konü, ihsa te hütsüsü yonyire. Tunüo, nyitsarüti, papanü, hiba FNT nguba khala, khüta linung ko khütanung konü, khütang mücheh thingnü yale ko. Parü mücheh thingba la, parü kih hümkonü thingyaba la, khyakhucha thingyaba la, parü uza thsaba la, Sangtamrüti tsüla khunungba müzanü konü yonyire. Sangtamrüti tsüla tsiphanungba müzanü konü yonyire. Ko hiri apüm tsü, nünü khütoi sü müdhenge, nü khyah khütoi sü, tase sü linge, kuthsi sü linge, nü chah, Tsingrangbarü müzeh kalang hiri apüm tsü amükohnung thsanung. Hütsüekonung ihsa Sangtamrüti, lachiking khüdu, amüi khüdu, yudsi khüdu thsaba. Khüta müi mütsamta rochonü. Ihsa ihsa khütala, khüta kehta müita nü atsawe, nü atsawe ba rochonü, hütsü kyobala, ronung libala minü, lachi khüdu thsaba, lümlong khüdu thsaba, sumüzehnü likhala, hey, nü sumüzehba hi tu konü, mücha münyanü mah, tange lümlong libanü abi khyang, trazeh thsaba, hütsüta bekhuba khala, ihsa paru uza thsala mükohnung, Tsingrangbanü ihsa khyang alaa du lümlong müwajünung. Tsingrangbanü sako yucho kehla, müirü yola sü, ihsa Sangtamrü sü khüdu thsae konü ihnü ta lümre. Hütsüekonung, Tsingrangbarü alaa, amüi tsü alaa khyüchonung nengdang. Tsingrangba te alaa, rükehnü linü, abi du tsü ihsa langnürü thsasohba, bekhubala, ihsa tsalang liba, falilang liba, khanglang rüchiba, ko belang tseba, hütsüde minü, alaa müi mütsamtanü. Parünü ihsa khyang zi chüro tsonungba alang alang sü thsange sü, alaa rangchonü, müi mütsamtanü, ihsa bekhuba khala, ihsa nengdang amüwanung adiuba tsü, hütsü thsanung. Chünye sü langnürüti, ihsa Sangtamrüti, baurüti, ihsa hila shibülungnü liba, ihsanü khütang kya khehnü nguchiroba hi, nü tsunung, ih tsunung nengdang mah. Nü tapi, ih tapi la yonung nengdang mah. Tange sü apümnü, ihnü lümre, ihsa tsuzarüti ko shümtsurüti nengdang e. Bekhyah khüdula ihsa tsurünü, arühnü nguchiyoba chochobala, chünye ihsanü nengse chonü mungnü yale. Chünye ade sü thali ihsanü nengse chonü, latsi khüdu thsaba, ihsanü nguchiba khala, ihsa tsuzarü shümtsur, akoh shala müzehnung. Ta chünye ihsanü khütang mütsi chonü künyangnü, shutsa la du künyangtaba, shungurü tsuba la du künyangtaba ihsanü changka bekhala, atu ihsa tsuzarü shümtsurüti, ahoha la zehnung ko, hütsüekonung, amüi yangthsarü atsati, langnürü atsati, ihsanü, atu nengdang lümchingba, atu nengdang münguchiyobaba, ihsa tsuzarü nengdang, nünü nguchirü khüdu thsakhala, ih atsawe ba tsü mah, ih tu thsanung eba, ih tu khenung eba tsü mah, tange sü ihsa apümnü lümlong khüdu, nü tingke khüdu yobaba, ade anguchiwanung la tu lirünü, lümtram khüdu thsaba, Sangtamrünü khaiba la tsalenü hütsüba atsauba du tsü throchehba nguchiba khala, hütsüla ihsa asurolarü nengdang alaa amüwanung thsanung mah wa konü, ihsa te yukhyah khüdu konü tsüta changmüchire, Tsingrangbanü Sangtamrü müwajüng, müsa. Kusua, kusua.